Goodemorjen, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Lukas 23, Varsch 34. Dan säd Jesus: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Un see trocken Lossa, om sikj siene Kjleeda entodeelen. Hast du die mol loten beleidjen von irjentwäm? Hast du die mol selfst diene Wunden belekjt, dee no diene Meenunk no soo deep wieren, daut du die selfst Metleet fläajen deetst, daut et wada fresch wee deed doaderch? Veleicht wia daut kjeen kjliena Spos, waut de Menschen die haben toojesajcht. Aus Breeda un Sestren em Harn sent wie nau vewaunt un trachten no däm Woolsennen von onsen Näakjsten. Daut jeft väle Mäajlichkjeiten, daut praktisch to bewiesen. Oba daut jeft uk Tieden, en dän wie Beleidjunk aunnämen un vejäwen motten. Wan du noch mol vesocht woascht, beleidicht to woaren, dan denkj aun dän Schoden, waut du die selfst kaust toobrinjen doaderch. Spricha 18, Varsch 19 sajcht: Een vezoagda Brooda es schwanda to jewennen aus eene vesechade Staut. Ekj perseenlich finj väl Troost em Psalm 119, Varsch 165. Daut sajcht: Groote Fräd haben dee, dee dien Jesaz ieren, un nuscht kaun dee to Faul brinjen. Jo, daut sajcht, nuscht kaun an to Faul brinjen. Daut Jesaz von Fräden entsteit, wan wie en de stelle Tiet no Gott sien Wuat sieekjen doonen un daut uk utläwen doonen, waut hee ons lieren well. Daut helt ons auf von beleidicht sennen. Gottes Wuat es krauftvoll un kaun ons de Belierunk jäwen, daut wie veendren kjennen. Dan kjenn wie dee Moot jäwen, dee doamet kjamfen doonen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.